Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di LIC, Lentera Ilmu Channel, yang membahas berbagai macam ilmu kehidupan. Namun, sebelum videonya dimulai, jangan lupa dukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe dan aktifkan loncengnya sebagai notifikasi. Apabila saya mengupload video terbaru, kalian mendapatkan pemberitahuan. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yafuku hamdal hamidin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, Kong Langkong Ajunan Semoljang, Kiai Haji Ahmad Hanafi Hasbullah, Bignangka pengasuh pondok pesantren Darul Karamah Ajunan Semolja Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Giyas Romzi Al-Kisai, Bignangka pengasuh pondok pesantren Darul Faqih Ajunan Semolja Hadratal Mukarram Kiai Haji Zainul Arifin Suyuti, minangka majelis keluarga pondok pesantren Ummul Qura As-Suyuti, tersedaja para kiai selain si abdi tak bisa nyebut setong persetongah, namun tak ngurangi abdi taati tormolja akin semolja bapak tuan rumah, bapak murakyat Ibu Subaidah sarang taretan Abdul Mujib Jibo, sejukan beten kaulah hormati dua kepala desa Larangan luar sarang Larangan dalam, sehadir semolja seteja para rabu, para pele, para tetangga, para undangan muslimin muslimat rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, beten kaula sarang para ajunan hari semangken diperkenankan untuk hadir dalam rangka ngestoakin kesokanepon tuan rumah Ki Buru Lestari Ampon Istighasah, pernyoonan kangkoi nyepor akin, pernyoonan doa maghfirah kangkoi sedaja bengesepo keluarga besar tuan rumah malar mukai sapora atusana, epa selamat dari seksa kubur, epa selamat dari fitnah kubur. Bengesepo kaula ajunan si akompol si noro adua akin malar muka jukan epa selamat dah. Di samping juga hari mangken gak dinto mabada zikra maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sebatan kaula amul jaakin orang odik yalam tunya gak dinto seikatero engki gak dinto selamat kelu. Tetapi sebelum berrezeki selamat pentak ada. Karena kenapa para rabu setejana tada gunana, sehat tada gunana, soki tada gunana, kecejaan tada gunana bila ampun tak selamat. Selamat nikah dalam Al-Quran sering kali disebut, ning dalam hadis sering kali disebut, bahkan dalam apa aja kaula ben ajunan kak dinto seepenta dari sekian proposal saya ajuaki ke Allah panika selamat. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni.
Gusti Kanjeng Nabi gak dinto sepenta juga bab salamat. Bila salamat gak dinto ampun dadi syarat utama dalam kebungaan orang odi ya dunya kong langkong laku ning akhirat. Ijak nyamanlah selamat para rabu. Orang lain kening banjir abak tak tetemu ban banjir. Beda orang nganjaan malam tetemu ban leduk. Tangida orang. Kadang makai tak japu lendu tapi mon oning jak beda lendu pada ngitek. Keng mon gitu napa mak ngitek kan? Mau temu lah jaga orang geridu kape malam melendu bila malam mak pocur kau tak jaga ini enggak karena minabi orang tak selamat para rabu makai selamat temun ki jet kerjat mana tak selamat nika paling punten nyangkek ning dalam pikiran tining pikiran gak dinton nentuakin kesehatan. Ibnu Sina ada bu al-wahmu nisfudda was-was panika ampun andi separuhna penyakit was-was andi separuhna penyakit berdering wali lembak tawa betaban penyakit berdering wali tawa betaban penyakit saya bentai to'un dan ring larangan luar ta'un tetemu ban to'un panikai periksanin ndak emak kageon entar katisa dina ya anu apa nyerang orang berapa orang 500 iya lah sakat makan oleh 2 bulan ternyata para rabu saya mati ring 1000 padahal janjina tahun 500 saya mati ternyata ring 1000 jangan si walina Allah gak dito pas ada bu bertetemu abingko ya pangluwa bangko tetemu boleh iya kaki ngujak kok nyerang aling 500 mak kok nginding ring 1000 si mate jandaon gulen ika mun soro nyerang ring 500 makin nyerang ring 600 tak kiriman tim tada etina Allah nah pak boy pasaktiin orang amat teroma bahaya orang mentada eti dari Allah apes wa ma hum bidarri nabihi min ahadin illa biidnillah tak bisa lemak saya mati 1000 tahun mak bisa ni kata tahun apa ngocak saya serang gula ni ke 500 saya mati kerua keng bola na takok ke gula si asli mati serang tahun ni ke ring 500 sekarang ni saya 500 saya mati keng bola na takok ke tahun teti orang andi was-was panika ampun tak selamat andi rasa takut tak ambu ampun tak selamat dalam Al-Quran ikocak musibah termasuk ingki kak itu takut wala nabluwannakum bisyai'im minal khawf bingkok ban ongku yuji ban engkok badai musibah khawf takut kan nikah lah orang si walina Allah ni kebah tak andi rasa takut tak andi rasa susah ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun belum ingat ke Gus Dur zanzanikan Gus Dur ni kan makin ledak rumah pakun ngocak begitu aja kok repot gue mak teron diingat ni ketegi andi akali ateh begitu saja kok repot bilan Gus Dur ni ke ikocain gara-gara metada Kementerian Sosial ben Kementerian Penerangan Menteri Penerangan tada Menteri Sosial tada boleh kita ingat lah Gus Dur kojo ikocak itu mon memarami ya bu boleh mak curak santaan ben sound sistem membian ngidingaki tak ngidingaki mak lesong ngidingaki padahal leson negara bun lah nyaman ki kalah gitu biar pun tak siap ya tore der pentol boy gue lagi abida tua abu cok ring santak saya kopi enggi bener bagi enggi kakan kacang jadi boy kacang hari ning sokoni padahal hari pun pas sampai 100 musibah nih tore bilang gini Gus Dur lembak pernah kojai Kementerian Sosial wow kojak tak panyaman neng emot ketetian dimin pas ada bu beliau itu
Ya sudah, pada suatu saat mereka akan tahu kenapa saya membubarkan Kementerian Sosial. Makin alhamdulillah padang. Dana corona 14 miliar patompes. Belubelas ya. Belubelas. Mun ike beli jintun banjir larangan luar. Belubelas M coba. Gula sejak berjin saya sakit ateh. Mun korupsi dana EKTP gula tak pati terkerjat. Danan ring gering. Danan ring mate kakan. Nika jepun muni terosakin bisa 5,5 triliun sebekali patompes. Ya Allah. Ya Allah, Arab jak ngada beras bayi tanya. Tagi? Ayo jak ngadaan pesen ring gering ni. Mak paham. Tak pakuna beda corona jaring patompes kadari. Mak bocor. Alhamdulillah terus selamat kepin kan. Terus sehat. Teti orang wali kak ditodimin para rabu sampai samangkin mon badering wali panika tak kira beda rasa takut, tak kira beda sesa. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la yahzanun. Apa sabab? Ayo kembali kepada sejarah Gusti Kanjeng Nabi. Nabi yang cam epate enah beni pernah lebih biasa. Nabi epate enah lebih biasa. Beni pernah lebih biasa. Nabi eracon biasa. Nabi boykot lebih biasa. Kenapa Nabi mata nyorot sekali? Sampai beda debu dak majadiin Abu Talib. Pas debu siapa nikah? Jak saking matahari ben bulan ka itu pepe takku kaptin seronyorot dari ka itu dari perjuangan. Abtin tak nyorot pakun maju. Ngere. Saya rasa siapa ring oning kaptin sanau sa ajunan. Minabi ajunan tak berjaja abtine soro nyorot makin dari perjuangan kan itu abtine tak nyorot tining majadi langitek para rabu ngabeseki ponakan letek penyaman neng bandreng kafir ngabeseki ponakan letek penyaman neng ben musuh Islam kita nyorot anapa andi prinsip orang ni bakal tenang para rabu tong mun narimah ka paparing Allah dua yakin jak bade ape tolong dari Allah. Innallaha bi'adlihi wa qistihi ja'ala ar-rahata war-rauhata fir ridha wal yakin. Abdullah ibnu Mas'ud adabu saungkuna Allah kalaban kaatina Allah adet dia ki tenang seneng bunga terletak ning dua perkara setong eki gak ditok naremah kepaparingan Allah dua yakin jak bakal badak petolong Allah lepas kelar badak napa tak kira tegak ketangguh atin pakun taku seronyorot tak bisa ya mulai yakin jak badak petolong Allah ya napa boleh para rabu saya harap kuleban panjenengan mun beni petolong Allah saya resi bengal nolongi kuleban panjenengan manusia nisbi napa nisbi manika petolong manusia nisbi karena saya beri petolong juga pada pertolongan orang lain juga kemun Allah qiyamuhu binafsihi tak butuh pertolongan nasi lain jadi sehakikat bisa nolongi kau leban ajunan namun Allah subhanahu wa ta'ala semata maka dari dalam kebadan pun apa bisa os kuleban sambian tak ja burung pun kesalahan nah pakun burung akidak keajunan ni pun Allah insyaallah mula burung ke Allah sebekal abri na petolong amin nik kemakai fatihah na bulung bolo mujib ningan tak bisa ada boleh usah pasar aki ke Allah ni kawan yang kita terbaju benih terbaju mon reng laki pakun baju dujak reng laki apa saban binin ladi anak apa peto akabin boleh ki nemu apa boleh ki perjaka tong ngak ni kan ki mangkan ban ki sareng ge Hanafi pai pasrah aki ke pangeran ge burut dore tu akin pai pasrah akin nemu dak budi ni nemu 3 bulan aki ni ke pakun akabin 3 bulan aki besaki 3 bulan aki taring ngajang-ngajang ni kan okey apa ke bayar apa katujuan saya katuju ikor bukan bayar apa pan mapan ke dari dia taring kun kurang setong dari dina dia tinggi kan eki kurang setong beda gitong nak
Oh bodoh kun kari orang ha 3 bulan aki 3 bulan anon bisna mangken ni resek bakun mustajab 3 bulan aki lepas tak ning di dak temu I love you mendadak dikit saku tak raja barokan molotan dia beraja barokan mon jongok kemarin muana tarik ngeblirber gini telo bulan oh apa sakit you lu yakin 3 bulan mana ini bulan apa mak ya Rasul dinawal dilahir Recep mari Recep tangan rebana namun nika pon sambil toleh sahabaan dia kebai sakse ojang pada kapir ya tenang duh ngetek wa mujib ngetek kata ngetek wa bener kabin ngetek tiding orang terus kabin kapi yang kok di tong terus nambah masih tandi tak terus sekali tak deng dah dapat lik tebal ke andam lagi nampuntan lagi tanya ke Andi terus nambah nanti ya pak mau setan aduh wah mikir kacang ini ngaki mon bener ngabentang udah tahu sah khusus son 3 bulan lagi nemoh tahu bismillah tin nemak menjengkok apa mentai bahasa ini kebilan nemoh 3 bulan Recep reba tanggal 2 pak kabin sanggup tak sanggup ngeteraki kiai kedua je keteluk sanggup kapi dalam jadi engkil bismillah torai tanggal lah kedua bulan reba ai kedua bulan reba ngete gua mati olai wa waduh iya ke muslim gua kata basi ya mata siap ke apa kakasan jadi benar mai becon bon bukti kini ke saksi rajaan berkat dikit ni kan solawat macam boleh solawat dan biar dikit undang mantu di narasi engkau sabida tu boleh je enggak aku boleh lain boleh lah pakun de korsen ria je bawa gula sabida tu tenang haram bon mari gi bon para rabu abang tai patoros dah iya deh bila saya mari ya deh apa cak monoton ni ke barokah monoton lejak wadruwat ni kagalaban barokah monoton ni Abu Abdul Mujib jibongkul apa penghasilan lah andi kendak dulu tak tahu pakai bayar pagi yang pakai 2 bental menolong rujak bental tak akuli usaha orang ngasa akuli menjadi akuli tibi jip haram akuli tibi jip tahu siapa akuli ja jadi bisa kerja sama aja boh ayo buka pada sahabat lambak mator ke Sayyidatina Aisyah mator tentang masalah ibadahnya Rasulullah mator sebenarnya dak main kini ibadah Nabi Muhammad iko bondongan iko patel orang bah ngucap sini kan gula tak tedung sekali gula tak tedung gula mak panas ke ibadah Nabi Muhammad sini kan so nomor 2 gula tak ambuah apa asa dulu sampai mati gula panas ke Rasulullah setong nak gula tak akabinah gula ibadah dulu Rasulullah wah rabu apa madu magridu deh nikah tak kabin aja nikah tak tedung aja nikah tak ambu apa asa melolo aja gara-gara apa gara-gara ngiding je sambian ngak nikah ajunan ngak nikah ibadah daripada pun Nabi manusia paling takut kalau engkau ini ngaki manusia paling takut kalau engkau sehingga ini ngaki kengkok ki akabin kengkok ki tedung kengkok ki ihap asak eko tina kau jangan niat mulai gila kan apa ki mah pada hol monde apa ya
Mon Holland tahu sahabat hajalah. Sabora tu urusan almarhumin ni kan. Kenapa? Habib Salim Masyatiri ada bu muang duri dari jalan. Keng takut cocok penyocok ke sokon orang. Kini ke pas yang kak tanang. Ya Allah, ki burap tin semuang duri dari jalan. Pada baki kencer nak kembuk si ampun sobu ngomor. Sabora. Kini ke dak durin ni kini ka. Kini ke jajan kini ka. Kelengkeng manis kini. Tak kira cakap mau ningkat tu dan aja ludur kini ka. Pasti sabora abang sepona. Kalaban barokana bang sepona. Si Ibu Bunga, sarang Abdul Mujib mangken, Pak Murakyat, Ibu Zubaidah, kalaban barokan bang sepona. Tak terima bang sepona mun tak tuli akabin. Kalau bulan aki 6 more maren deh. Ya polami bedereng deting ro ngakan apa dek lerekan deh. Allah, bah, tangi ding jeret tu mon. San mayulah. Pidato ba pria rosak lah rosak. Are syutingan deh, ini lagi syutingan singa rekaman dia buang. Dekik sanlah kabin beki boleh. Menjauh guan deh. Boleh. Ini lagi. Amba ingki siap. Oh, mon ring dalam tak siap jadi sapi datu ya cek siap pemana. San rosak rasa kita. Ke Imam Bawardi sorba jagur kan pernah cerita. Bodoh orang tak lemah bini. Oh, ada yang tak lemah bini. Pas istihoroh, san istihoroh tak pada tengembun. Pang atau kerja. Pas aku agabin benembu kok mapan benembu. Dibudin aja habis ke kiai. Beni suruh agabin benembu, ban konsultasi kembun. Suruh apa bah toro. Pas dibudin benbun bah ngocak. Pelibur solat jamaah ban. Insyaallah njak nemoi. Para ulia sebulan solat berjamaah datang dari masjid pakai ke olar. Benih oleh bini keke olah. Ya Allah tindro bini, ya Allah tindro olar kan. Masuk masak suntik antibiotik antibisa apa keluar ke bibi sana ternyata bah beda perawat nih. Allah becoen sepaneka open ke jeriah. Akhirnya terjadilah chemistry keduanya. Alerek perawat alerek tak bahak abin sana berbid abid dan bayangkan tanang ya Allah bila seterus tetemu ban olar boleh letero nambah na boleh ya boleh laku boleh ngakan boleh Allah wakir hidup cak mesen Allah wakil hidup laku mesen lalapan bah beri apa deh ya wakil hidup bah tokar bah tetemu bah enga di sini ya polar barokan di sini kan molo morotan kelak dah pun elek jamal guru molotan panika orang mungkin jat bunga ongko orang amolot panika bakal jadi hijaban wasitran minan nar. Orang ni kamu genjat bunga ongku seneng ongku mau pada molotan lecak lemile bulan lecak lemile tangkan ni bakal teti hijaban wasitran minan nar bakal teti penotop hijab eleng-alengen abai seting apa neraka hingkipan beraja barokan molotan napa boleh Nabi Muhammad seneng ke orang si amolot badan nyaman Abu Musa Az-Zarhuni kan guru sekut cerita akibat ni Abu Musa Az-Zarhuni nikah amimpeh tebangkiban kanjeng Nabi beliau adabu wa dzakartu ma yaquluhul fuqaha fi amalil walaim fil maulid gula matur ke kanjeng Nabi dalam mimpi kaulah dak remah hukumah tentang perbedaan pendapat ulama masalah maulid dan paningkan katipun apa kanjeng Nabi bahkan kanjeng Nabi ajawab man fariha bina farihna bihi siapa orang sebunga badan sengkok maka engkau bunga ke orang jeria. Makin Pak Murakyat Ibu Zubaidah Abdul Mujib khususnya makin gak itu bunga badah mabada maulid dan insyaallah kanjeng Nabi bunga dan insyaallah bakal bapadeng barokana amin ya walaupun ulama sepakat nih mun syafaat ning itunya nih kata ada syafaat nih kasi badan ning akhirat keng barokah ana lecek padeng oh padeng orang mabada maulid nih para Rabu kor istiqomah pas abad ni kama bunga para Rabu tak kira jen miskin tak ingki tak kira jen miskin
Ani ke jombon nikah. Percen. Dengan amolot 3 bulan. Sehari bisa 15 orang si amolot. Tak gini. Bu, duk rumah kiai seentar. Ijak tak marhaban kada dinna aja. Tak ada tu pidato. Fi hubbi sayyidina Muhammad diyarogun. Nurul li badril huda mutammam Allah. Udah sekejap itu apa? Tinggi. Terapas sebagai dubolo sehari mah ayo. Engki. Kiai na guru tak pot repot tak hanya berkat sampai 15 kun beda sebido lejan musleh lebih sangat teraki jan. Mun musleh tak entar jan anan muslim bagi nyambi susu naro sebenting entar jan. Oncengan kain itu seumur hidup bila tanggal telok dindikan tindikan terus tinggi gini kan kiai na molot ibu tak ada makinin kiai na jaring dan online molot dan sebulan kiai bah nangke ibu tak ada aja pesek rupa untuk umaki pacet peningan hasil itu Allah barokah rabu leh bukti na makin tore bagi bukti aki makin lain namun saja mah corona ngamuk ki makin ini ngamuk makin coba ngamuk makin bupati tak ada umur je bawa corona aja Madura biasa di mana beda saya maskeran lucu arokok mbian ada paling ngepol mau nama maskeran sebab LR hari ya jaring Madura dilawan bi polisi dinda 1.000 kok tak bawa masker abari apa pak ya benih dah iya jadi caran masang ya cabun caran masang mari beda iya ring Madura laban lujak mun beda tulisan dilarang kencing di sini ngerset deh makam jadi iya tahun le beri tulisan dilarang kencing di sini engkau kencing di sana. Gondreng motor ini kebangalan dah abana ki Zainul Arifin ki Suyuti Mukhtar Lembo pernah cerita ke gula kok jong magireng motor tak tahu cak coba kok teman ngateraki hajian kok tak tahu je tanya jeding pekemian tak tahu kok bahatanya kok ada ya endi tempati peceritinan cak lereng motor endi tempati peceritinan keng gerigi ini pakai tas ke bawah aja jaring tauri ya undeng Madura tanda kanda ya benar rumah bulan di kancah haji tahun 2000 belu meli aku ajam tak tahu je brus kau nemun ku ajam ni brus benih dajat brus dia kita yakin jadi istibah haji istibah pangoca kukruno haram beda acual sandal ke makin tadi kepala sekolah buat kukruno ye berdiri tahu menjadi orang Madura di mana bahasa Arab kukruno engki madrasah berak soangaya pada jual sandal makin tadi kepala sekolah pelak-pak berempat sini engki kini kan waktu muda pak ke Roma depak ke maktab negara ku ajam rah larang ni ulen perjuangan ni apa sih cak gula tak tahu saya ngojak pangocak istib gua tak tahu gula saya ngojak aja kok ajam panggang ni kenapa ni pangocak aku krono gula lu cak iberi ni kayak gua Madura dilawan habis di mana mau ni molotan sampai jangken ni mon benih Madura hah nemu ni nemu setiap bulan rasol tanggal selekor lebu bulan tanggal selekor bari pada dengan ajang-uncang gula ni ajang-uncang gula dari Berumbung ni kan ni anu ni kan dari Berumbung ni kan tu ni kan apa tangki perinduan jangan-jangan aja bila sebisa mon malam tak bisa kopi pun aisek kan bila setahun lebar setahun pun malam dah lebar mon molot dan sampai 2000 pak lekor kan mon malam siang bila sebisa congok oh beda karetong ni kan
Bila? Mandi lahir. Keretong nih, mandi lahir siang. Okey. Acara apa? Ya molodan gitu. Aduh. Ngocit. Aku molodan bian. Ija sambian tak bisa. Itu kalau penting bisa bian. Gula mamari terus gula. Cok dengan bian molodan tak bisa jonjong. Makin mandi lahir. Arab deh. Ada mon Madura. Ini menemu. Tanam. Ada ki biasa ki tanggal selekor. Gula deki malam ke Karanganyar. Kir papas ki amolot deki malam. Laku malam ki bada. Terus budi. Molodan. Bokok Maulid Nabi. Mandi Nawal molodan. Mandi lahir molodan. Biasa ki. Malam tahun baru gula ngisi molodan. Gamma. Keraksan. Molodan. Asli molodan. Lebur jangan gula. Alhamdulillah. Insyaallah selamat. Kor terus beda molot insyaallah selamat ban insyaallah raja barokana ya buktinya nih Halimatus Sa'diyah dimin nih kan nih aing sosona nih kabar Rabu kempes tak pate beda aing sosona mondut kanjeng Nabi langsung tak usah apa aja pas deres ambiin saya tak toman abudu huruf abudu mulu sampai lakin Halimatus Sa'diyah nih pas ada bosan nih kan anak barokah terus obur ya Nabi Muhammad gini kan keng hebat Nabi Muhammad napa bila sesuaki ke beliau panik kasih kacir nih kepada aku nyosok kasih kacir monolog ibrit nasi kanan tak kasokan anapa polan nikah andin tretan sasosokna takut mi ngalak andin tretan ki bayi nggak kini kecek ngastetin baabon lah deplok makin andin tretan di petompes lah karing peratu Allah nih mau deki bayi lebih detan coba Syekh Abdul Qadir Jailani kasabon pasaan sosok nih yang siang tanda bila maghrib nangis pak sosokan pak teti apa asa mau deki bayi ring mekasen yang siang kita ke terminal laju lesong apa sakit ya Allah mak bisa yuk keng gun pojur gun padang sokon nama lolo bade si padang koncoan songkoan keng biasan mon manusia ni ka padang diri koncon cetak sampai koncon soko mon gun padang sokon nama lolo kota bercetak nama lolo rutin biasa na biasa nah mungkin biasa nah nggak dikah makin bara Rabu barokah bakal aboli si ampun sobong umur barokah bakal aboli seki beda umur apa barokah itu al barakatu hiya jundun khafiyun min junudillahi ta'ala yursiluha ila ibadihi fa in halat fil mali aktsarathu wa in halat fil waqti ammarathu wa in halat fil waladi aslahathu mon gula tambahna ban gula wa in halat fil azib angkahathu ya tambah nabi gula nih iya tarap aja barok boleh mana lagi ngereng ada rumah malam gelu lagi di Sumaja niki barokah nikah niki barokah panikah pasukan setak padeng ke mata dari pasukna Allah seekerem ka orang-orang seekasokanin sarang al mon cekak ketunyah jan banyak saya ulang mon cekak ketunyah pastunya na jan banyak mun neng ning anak-anakan pas jen bagus make perpaan meler pas eba bagus mun neng ning baktoh make bakton sekejap pas makmur kalaban ibadah mun cekak ke orang sekitar akabin pas insyaallah tuli akabin ya alhamdulillah lan mutalil makanya mana barokah dekadang beda nih orang nikah lam kun ngajari madrasah
sertifikasi tadi sertifikasi biasa orang awak jadi gaji sertifikasi gaji dari lekun pakun tapi ternyata cukup ke kebutuhan beda orang bani kali yang kak jadi pegawai negeri Allah eskana montuk letak lem keluar sekali pernah ya bang kan tak barokah gini nyaman iki wae iki gula mon mikir masalah dunia ni ka gula percaya apuk tiaki tibi bolan ternyata pemasukan depada keng mun ipa buru agama cek pada ngebarokan iki gula bilan ki tetibang toyib bro budi ki tak pati beda seneka sen ngurus compok gula tak nerima satri monduk lem pakai beda santri monduk gula ngocak empon gula bang toyib gula tak pernah Roma gula tanpa tak pernah pulang-pulang mulai kulaku gula nikah berangkat kol petok deteng kol sitong jan gula anak gula kemarin deteng monduk ben sangkup jong mun penerima santri engki sangkup iya mayu engkau senyari biaya na jan gula bilan gula pengajian ni lekun pakun kadari lah tahu beja ya jumlahnya pakun ya habisnya pakun keng bila mari pengajian tak ada bedem besar kan arten montor patut melet terkeruat curak cukup keng tahu lihat apa sakan sana andi santri gula makin pai dek ribuan gula ayo dek rin torot le dek rin keng taku asal gula ngitek hari mon tompes dek budir kan ngabosoki pengakan nak kena burlebur nih benita ningan ngonak tibin torot ban gula ya Allah gula makin kuat bangun nikah produk nikah gitu mah bisa kan lagi ni kan nyaman barok lek jadi mana ni aku apa jadi yang tertak tetirakan ror tak kok wah dua langsung rakan ror nget ke gula kirimin WA ribuan raga ror nget ke gula pas hasil postingan siap ini 2 rupiah bagi ke gula pas ada bu seni ke gula tak langkong keng mele bede panas itu bigule tanya aki amempen apa ajunan ra mak pas bisa teka hajat iku tak apa jawab ke gula amempe sambian terwabinya boleh keng gula seteka hajat iku mak nget iya lho rari tan barokan monoton barokan solawat engki ini kebarokan nih kebenikan dengan biasa nih kawan ya bola ingat Halimatus Sa'diyah si asal tak pati jon barokah si asal tak pati jon meropuk tuhnya pakulah kuah terus berkembang engki mangkan ring Madura mun kadung amolot berkata dilete temu bentul cok galon ni berkata Allah mulai lekol mikol bodoh sengang kui berasa sakit bang persis pemulihan kata manol ya bodoh sini gini kelas langgaran kan gini guru kita gini nyambi kedungdung mulai nyambi apel kan hasil gurunya mana enggi bener gini enggi niku kejauh berkat ngane kene malam morning dalam an-nikmatul kubra alal alam guru nikah Jepun make lek kolek nikah surojak buang terbuter surojak buang anapa wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun ben saben senalpe ka berang se mulja etalpi aki ke Rasulullah mulja sekali gini kan pada menikah aing apa flow dan ring larangan luar aing aqua kan tak bisa yoba aja lah aing aqua ani kan flow berapa je tak ada fasiliter ning 600 ml tapi ini kelarang 1.500 kata lo ibu mau bergerak jalan 5.000 temu je arjeng kapi ore jual 5.000 abang ni kamu ning bandara 15.000 mau ni teku kiai 1.000 oh serok tapi sepamator wah bini sama podak tini apa nyon aing barok kayak wah der maga beda na sedi binin yang kita melah tak medem oh berarti lah melah medem yang serop ben dia
mulai beri 100 ijo 100 nih iko sotaki kamu mana langsung jaga ya 100 ya mon 1000 pakai seramaki ya ada tak bisa saja di mabada barokah 1000 babi ini an bah ngocang kan sebenting ikhlas ke mage 1000 mau beri 1000 tak ikhlas taring yang minta bendem mage orang aja ujak nemu tak pokok tangki bungun 100 mage barokah bodoh aku keng aing sebede tembak kedua make lebih tong liter jual 20.000 tak baju je anapa ada ilmu nar pak mon riya ring beda ilmu nah larang nih wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun lho mangken ni talpi aki ka kanjeng nabi kape mangkan mi nabi ikarai iki karai termasuk ge musyfik kerwa iki kerwa berharap mun beda kembang molot isabe kejiman isabe karoman barokah iki nikah barokah kape paningan ya mon kacang abai barokah mon kembang abai barokah apa boleh orang kesan norok molot dan pas tak barokah ducak muljaan orang bener Nabi Muhammad lambak nyium hajar aswad pas ada abu baan jadi hajar aswad jaga magaga ikut jabun Nabi Muhammad kemuljaan manusia sakit muljaan ban kaki kok mangga ada jabun Habib Umar mon pada orang abu debu keng niat nyinggung orang ibaba pas isinggung aki ning tas podium sampai teti todu sa orang siapa di baba genika ni ketusan na lebih sarang kadang pang magkujur Ka'bah manggan gula magilay kotoin manoreng jaiyah magi bajar barang pajaiyah tak langkong ge singgung aki kay baba uja manyarelak ko uja tak cocok habis na bumun saraan mun magkujur Ka'bah imun masa ring bini ini kan peningo cae kok kan nasmana asir ya nah wamun jadi karena bangun agak Ka'bah apa mun teti pada bosan taan ben nyu majeras kuat di wah lepas klos kos gue naku ajaras buat di odi dia wah mana wala Allah manggana tore pola mi raja barokan tegi bugi keng magi raja barokan apon setengah 4 ni kamon benkan ngakan bah ko nempak tompes asar re pahmar demikian yang bisa saya sampaikan madar muka beda manfaat madar muka beda barokana orang benlangkong nyon sapora apa setengah baik tak apa jangan asar dia aduh kemarin nah orang lah pentong agak malaikat malah pun lah tino ko magi gigir tempeng mudi apa jang jadi hari benkan ngakan ko nempak kemarin dia mon beda ya babon mamah ngiding gigi ya baan saya nggak tak masapu beda ya iya mayung siap dan lajib Allah ayam goreng kan ya Allah jib ayam goreng Allah keng lain haram mayu abi ini haram abi ini lain mayu taruhan mayu lain lah potong nala dina anggan pilinar dina nare ada yang pilinar badan Nur Muhammad tala dina mun ribarin kita totop lain pon demikian yang bisa saya sampaikan korang benlangkong nyon saborah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.